Don Gennà, don Gennà, venite, trasite, chesta è 'a casa vosta, 'a mugliera vosta, 'a vedite. Gennarì. Ah ma scusa. Ah ma. Gennarì. Nu secolo, eh, ma. E vabbuò, vabbuò, assettete, riposate, contame. E a, addò si state, eh? Accussì, Amà, t' 'o conto accussì. E nun abbastano ll'anne sane pe te cuntà tutto chello ch'aggio visto, chello ch'aggio passato. E muntagne 'e carte ce vularriano pe putè scrivere 'a storia 'e sti tridece, quattuordece mise ca simme state luntane. Sta ccà, oje Amà, sta ccà, 'int'a ll'uocchie, 'ncapa. Nun saccio 'a do' aggio accummenciato proprio. Mo pare ca me so' scurdato tutte cose, 'a casa mia, tu, ll'amice, 'o vico. Chianu chiano, eh, chianu chiano, chianu chiano. Parlammo 'e vuje, Amedeo, Rituccia, Maria. Eh, Rituccia sta poco bona. Oh, ma e che tene? Niente, nu poco 'e frevicciolla, roba 'e criatura. Oh, figlia mia, ma sta là dinto? Eh, sta, sta. Povero don Gennaro comme s'è sciupato. Gesù, Gesù. Permettete, donna Amà, ce vedimmo cchiù tarde. Ah, Maronna, miettece 'a mana toja. Uè a te! Jesce 'a ccà fora! È turnato pàtete, è turnato papà! Nun te fa vedé accussì cumbinato, nun le dicere niente, ca si no a chillo povero ommo le vene na cosa. Neh, dice che è turnato papà!